mwanchu muligere na gukwanira ndonsia soberete na inde ni wangu kwaregania asemesa ya mangana Amayia Chinsa Ikomi chabono maragoba egere nkomanyenga nararia na kwareganiire asenseiga ya bono maragoba kurende nabo kugendera gutubwatia gwetera senchira ye mitandao Ndizi TV News eyone nsemo ya Facebook nabo igo Ndizi TV News asensemo ya YouTube kwiranande asegeke kekerebosyo egere nkomanyenga nararia ya na kwareganiire. Ncheni gonkoro kwa Sara Nyarangi Ontita ekerotoko ya chaka kurwase kaunti ya Kisii abwase litikolia rero abalimu abanene nigo baumerana ase skuru y'abamura ya Kisii abwase bakwanera igoro y'omorobilyo OCBC nabo igo gokwanera igoro ngana kichi skuru cyabo cyareganetie asa amatemo manene alibosyo nyero umwaka oyo amatemo manene a KCPE na KCSE niga arengereire gucha gokoreka omutinyi ogocha omutinyi gatatu korende tigatororenga naki omo county director we Chisemi aselieta Pius Ngoma akwanera igoro y'omorobilyo OCBC. On our CBC project we had a total number of 243 classes to undertake, and as we are now we are at 88.5% with one sub-county which is south having reached 100% in presentation of the project, and we hope that by end of next week we shall have reached over 95 with some few classes remaining for paint work, and we are doing well on the CBC infrastructure for now. Oyuno moteneri we Chisemi ase county ya Kisii Pius Ngoma oyobo igote babune county ya Kisii negendererete bya asogwikerania omorobilyo OCBC eyueganirie ne serikali weterase wizara ye Chisemi otigana nayo mwanchu murigereria okurenda omwana obwato borema anene mono chingaki obogima bogenderete okonga imense ito ya Kenya nigeregento egekongigima ase kenyorogia tente ekikegotoka ase county ya Nyamira omongina Jane Mose nigo akwerera amangana agenderete gwetera elyo kurenda omwana oye obwate oborema. Omwana oyo igaga namanyorete 89 agakora emyaka ebiri agansa kurwara amato akakorwara naetananete igoro y'oborimo obo nabo naoneti ngoetanana nagenda Kenyatta nagenda nachakirite bosongo mate ngabinyamira ngatumu bosongo owo maene omwana oyo werwanirire nabwate ebiegu byokominyoka byogwake emipira bwa magoko n'amaguru ogendo wake bakonyoro baigubesa bike ebindi byagenda esibikoenda guchituri kumanya esibikoenda. Na omorai wenso Moske Uhuru Kenyatta litikolia rero na umirana na bateneneri go sababu watani beki ya magia Jubilee boigo na bamenyi korwase chikaunti Ikomi asensemo ya Sagana abwase omorai wense akwanera mange ngambitambo keroki akorire ase serikali yaye na gukwanera igoro ngani ngobwenerete uche gutigerwa bakenya asobochori bagokoreka omotienyi ogocha tigatorore ayo monayanda mange akoreka se ensemo ya Sagana. Na yale ambaye naongea kwa lugha yangu mimi sio ile kabila ama sio ule mtu ambaye nikienda sehemu moja nasema hii, alafu nikienda sehemu ingine nasema ingine, alafu nikienda sehemu ingine nasema ingine, alafu nikienda kwingine ingine. Mimi yale naongea na wananchi wa Mlima Kenya ni yale ambaye hata nikiwa Mombasa nitarudia bila kuogopa. Ni male ambaye nikienda Nyanza nitarudia bila kuogopa, kwa sababu mimi najua ni ya ukweli na ni ya haki. Mimi sina haja ya kuingilia hawa na wale wengine na wale wengine. Yangu ni kusema tu nataka tuchambue haki na uongo, hiyo tu. Na mimi nasema wakati mlinipatia nafasi kama wananchi wa Kenya, nitarudia kwa Kikuyu lakini wacha niseme
mimi niliamua ya kwamba jukumu langu ni kutenda na kufanya yale ambaye inahusu mwananchi wa kawaida. Na nikasema ya kwamba mimi nitafuatilia hiyo barabara. Na nimejaribu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kufanya yale ambaye nina uwezo kwa kufanya. Sitaki niwadanganye ya kwamba nimefanya yote, lakini najua ya kwamba hata shida zile zote nimekuwa nazo, hakuna rais ambaye ametembea mbele yangu ambaye amefanya yale mimi nimefanya kwa taifa la Kenya. Hakuna moja. Hiyo mimi sikuchukia wale wameenda mbele, ni kusema tu uhaki. Ndio haya yale ambaye yanaonekana. Ya pili, mimi nilisema ya kwamba mimi haja yangu ni umoja ya Wakenya. Wakenya waishi na amani. Na amani kwa sababu gani? Amani kwa sababu hakuna maendeleo bila amani. Na barai ao ni bagenderete gwakira ikoko asokoliye birogo asobochori bo guchagokoreka omwaka oyo korigia ekero kyobo MCA ase wodi ya Bokimonge Dismas Ondara nigo bono atebire abamenyi be wodi yo bunanache kwenekia amagenderero anene asokubaroseria chipara. Biashara vyapata potea, si ni kweli? Tugake biashara vyapata potea ligelie pare tumekorda ngoki amana baito nkango wali chipasari abantu baito mbachande getinka center ngabatebiga onye nditu amanyetenge bintu ngo tokorekane byarenge umuchumbo intonya anja tatu bakaroro ango ntwagende sto chito chirurari taribo yo bano ngubatera abantu baminto ba center. Mimi nawapenda, mimi nitawafanyia kazi injeromo murangeru wete kabisa ndetiyaye waku amagena nyatangero koboko nemioro pora abantu ba center mubekerwa machero uruga egesimakere kuga muwete igo ndasimama na nyinyi imara abana young people bali mwasomire chiskuru monyo wewe barua simawoso ase county ya Busongo na Nairobi. Chinga kiechio abaraikorwa gusi nigo baboli gugwikirania magenderero ali bakuriera abagusi chira ekerobona mangabo arorekanire ataraera kaokwana negetaseni kya Ndizi TV omugaka Samuel Angwenyi nigatebire buna abaraibande nigo bakuriera kurinde mbali gwikiraniria abagusi amagenderero nigo bona sabire bali bataraya kora koyatabokia osibo bachori buri busio. Sara samagenderero alito konya otuge ng'ombe ros kuligie ndagera na bintu binde kurinde egento murabona emegamu yabege tuchindoje yakorira marimo ngegero montaje ko chweri chibao egento ekiensemo yaito kipinebasi yatoitire egento kende kebwana takurwe serikali na barayi baito bagusi na amagendero muraje chipara mune bitibi echindege nebintu bindi chi factory moroche ntugusia abantu bagenda bareta chi factory babega factory yagenda tika yagenda Naivasha yagenda Segeta temango na inwe abarayi baito morete ebintu gete birache kokonya abantu baito barikwe na ende chibesa chichegusi emirati ne chipara nchire chiteneine ebintu mbire byatenta epara yaremo yatigwa Segete ibira kitabyagenda imobiroje ebinyorese mwabeta moroje binde biteneine inkintu byare gotenenera asande goeta kwanyo ibira kitobire gusemia 2 bikore mepare yem ntu wayi go byarusetwo bikagenda chipara kiri moroje chikwamete mochiroje nore mara ni nyako ero rinde kera naturanga ero moma itinge kwamete ensini ni ranga yare takali na endi chipara chinyinge gusia origererie pare ye kururio magoje ese puranje tio chio yugisi ige o kagane highway ero si bakega kuchirangie kabeko buya kabisa okoranga uchimata ni sengao
Chinga kichecho mwancho murigereria angwenyi nigasegetire abagusi kogokera na kuralia omunwa bobweke gusi oyo atabire bono abange nigo barorekanire koyeba nigatabire eyo nero enchera yoka ero boroso bweke gusi abwasa abana bakoibiro bono bebire omunwa yo kegima nche Samuel Bosira ngwenyi omoriki omonene bwekyombegeri ky'abagusi bakoroka Council of Elders rondu etekeroka no mugusinde na ndo nari ngo mwarimu agukare rituko byachengeretwe Kenya igaga n'ensengima igoro yechiruwa yani emenuelia abantu bagokwana ensengima ekegusi nekemo kiabo esemenuelia gokwanwa enseyiga ekegusi gyeito muna bagusi mwensi mumanyete kiansire gusira egekogera abana bakwiguru bono ngo bakwigeri bwegeswahili alinka ne ndegesongo bono gese kogenderera iga igeruge yera asire na endekerera asire ntokuru kubagusi egekeruge nere tokorete tokuru kubagusi basabanga engencheye twanyari kwegeri abana baito ngane geswahili gegokwana omwana ogochikwegera gokwana ekegusi kwa matebinga tiga ruga chafu boneka kwa yiruka ruga chafu omwana ongina korogocha mwakwana ekegusi ekyo sokoro yayo gocha mwakwana ekegusi na mongino ndo gocha na mugako ndiko ruande mwakwana ekegusi omwana omanya goichara nga ruga chafu ayogo kwada ere kwa mukanita kwana ruga chafu igo omwana oyo kwa motenganisire kwa mwatananire kurwesa abantu bamwe abo bakwane kegusi otigaire bweka obeiro omwana orebende egekogera abantu bande abagukwanire tubakamanyite prekalija igego toka eso omonwori ogokwanwa yatoke sichindagera abantu bakoria yatoka nore na mariogo ali abantu bare koria muno bwaranse ne chisurancha ne meroka chinkoro ekero monto kwarwarire kegusi kemanywe egerio omwana karure sukuru asoire compound yao kegusi gyoka naenda okogenda achikobwaterege so ekegusi gokyari na mono ekegusi okero musingi osirugaria ngina amwegereti iyo ero musingi mono chiruga chinde gocha gosoa omwana omanyete ekegusi koruo bwana igakomanyege songo bwango nege Nomo Chief Administrative Secretary Maureen Mbaka nigara etense ase ogochengera omurobelio manyikanete buna Digital Finance Summit yokoregete asomobaganio okempiski imeyomoche o Nairobi Mbaka nigiranire serikali ya Uhuru Kenyatta ngambia mono aso kunyora omurobelio yo gwekerero yokonyira basabange boigona bangina bange abanyadrekoba bagokonyeka. My name is Maureen Mbaka, Chief Administrative Secretary, Ministry of ICT, Innovation and Youth Affairs. I'm glad to join the Digital Finance Summit today, the opening of the Financial Summit. Well, one of the key things that we were talking about today was about financial inclusion and the role that digital finance plays when it comes to financial inclusion. Of course, it plays a key role. It closes the gaps that have been left by traditional finance. We have more marginalized persons, being able to access finance. So that was one of the key themes today. And really, as a government, of course, we recognize the role that digital finance plays, the role that digital financial inclusion plays when it comes to our move towards a digital economy. Na bamenye korwase kaunti ya Baringo niko bamuganirio mwaziri w'uburindi waime Dr. Fred Matiang'i kubaikiraniria oburendi bamenye abo niko batebire buna ebikore by'obusagani niko benyariko bikororekana samatuka bwangoiga ebibono byabekire amagimabo asa kongo niko baigo bamamachire Matiang'i asogutaika sensemeyo nakosena kubaenekeria bunankie serikali ya korire ilikuwa buna oburendi ngokini wa bore asensemeyo. Anakaa Nairobi na anatuachia sisi Al-Shabaab. Siku moja hata sisi wenyewe tutachukua silaha na tukujidefend. Yes. Hakuna vile sisi tutajiachilia watu ambao wanatoka support yao kukuja kuingia support ya
Baringo South na Baringo North na kuwa watu wetu na kuchua mali yetu na kufurusha sisi makwetu. Saa hii tunapongea namna hii sisi na IDPs Baringo South na Baringo North na hatuwezi kubaliana nayo. Ile kitu tunasema ni kwamba hata kesho tutakuwa na maandamano ya watu wengi sana upande wa Loruk tukikondem yale mauaji ambayo yalifanyika jana kule wale Ngaratuko na wanyama zaidi ya 300 kuchukuliwa na mwenye mali kwa sasa hivi mimi nimetoka Barnet kuangalia kwa mochari. So nasikitika juu ya mambo hayo na tunashangaa vile Chamatia mwenyewe alitumaniwa askari batalion ya 300 ila hali wale majangili ambao wameua watu zaidi ya 200 tangu mwaka jana. Hakuna hata mmoja ambaye amechukuliwa kotini kushtakiwa kwa mauaji yale. Na wikira mwancho murigereria na ngo ikira mweri wa mangana Amayia Chinsa Ikomi asenchira yo wenge kolende no chikumirana no yo Minto Vincent Onyancha ge kuragense ya bano botuko ne Chinsa isato achigo komanya ayo amana yanda mange kolende litikulia lero boigo oge ikarongia koleka asomocho Nairobi abwase abasai bamanyekanete buna vijana na Azimio abwase batebe bakwenderete kubekemero belyo eliwe chakomosira omuraibe kiama kia ODM Raila Odinga abwase omurugyo ye Aida Odinga aikirana ase omosangerekano yo gendera koligereria Ndizi TV na Rubwansu Bomogusi ncheni gonkoro kwa Sara Nyarangi Ontita ne producer ananige korokwa Petronila Mokeira. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eriobwikere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchi ya Sorogonkorwa Nyanza na Boigo Rift Valley akesime ase namba